Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufti Sarkani. Aijja 8 tarík Julai 2026. Aijjar din óilde budbar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore yiántun lagatar mazé militari kaunsilor torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya beca beci bagi parti ókkolor moot ódde. Aró de asé Bangladecor bordar elakar mazé boro boro bom ókkol foronor zoriya Bangladecor sorkaror torfóttun de asé bordar gardot de asé BGB ókkolore barai diyé de, inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró de asé zeén niki Bormar bútore Irrawaddy asé, Irrawaddy mazé de asé PDF de Yunus torfóttun militari uore hámla gorónor zoriya de asé 17 zon foijjonto militari ókkolor moot óiye de, aró beca beci militari gail óiye de, inor babote kessú hotá hoiyum. Te aró Arkanor zobinor bútore kessú musolman ókkol asé de, tará beca beci Mog bagir hébultun de militari héçabottun doror mazé, hóufor mazé asé, hén hoiyóre kessú ocántir sáñte zahir gorédde, inor babote kessú hotá hoiyum. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongdu Busidar Rasidong hínor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun yiántun e mac soledde cúrut lóti ehón foijjonto beca beci lorai maramari gorónor zoriya de asé beca beci Arkanor bútore ziín Mog bagi asé hítarar moot óiye hén hoiyóre militari kaunsilor torfóttun de asé din modde lekíyore aiccé de dikór. Te hás gorí de asé aró militari torfóttun ziín bagi parti ókkole ehónor thaimot hókumot gorédde zaga ókkol asé, hínore de asé dokól goríbolla, kobza goríbolla bóliyore de asé kucícor mazé asé hén hoi militari torfóttun de asé sáf gorí aró de asé elan gorí aiccé de dehá zar. Ehónor thaim mazé militari torfóttun ziín bagi parti ókkole elaka ókkol, town ókkol loilde asé, hín zetodin foijjonto militari átor mazé wafes aní no fare, militari abbar kobza gorí no fare, hétodin foijjonto militari torfóttun bagi parti ókkolor uore operecon salaiyóre, ZPLR de asé hámla salaiyóre de asé zaibo hoiyé. Te aró dhoilla bodhoilla town ókkolor mazé de asé ziín bagi parti ókkolor sáñt de, bagi parti ókkolor fúañti óiyore de asé militarir birudde awaz tulíbolla sáñt de asé, tarare de asé militarir torfóttun ekcon loiyóre tarare de asé mariyóre zaibo hoóde dehá zar. Ehónor thaim mazé ziín niki Arkanor bútore Mog bagi asé, tará beca beci doror mazé, hóufor mazé asé militari hawai hámlar zoriya. Te aró de asé Bangladecor kessú bordar elakar mazé de asé militarir torfóttun bom ókkol maronor zoriya, boro boro abas ókkol ónor zoriya de asé ziín Teknaf elakar, Koksbazar elakar mazé de asé simana elaka asé, hínor mazé ziín gerami ókkol Bangladecor estaniyo manúic ókkol bosobas gorí de asé, tará beca beci doror mazé, hóufor mazé asé. Híyanolla bóliyore de asé Bangladecor sorkaror torfóttun báfa sinta gorí baade ziín niki noubahini bordar gard de asé, BGB ókkol asé, tarare de asé barai diyé Bangladecor sorkaror torfóttun. Hás gorí de asé ehónor thaim mazé doriyar hañsé loiyóre de asé Bangladecor hékule beca beci de asé noubahini ókkol Bangladecor sorkar de asé aza gorér, beca beci de asé Bangladecor bordar de asé hefazotor sáñte de asé fahara der hén hoiyóre Bangladecor sorkaror torfóttun de asé sáf sáf gorí lekíyore aiccé de dehá zar. Din bodin bagi parti ókkolor torfóttun de asé simana elakar mazé bom ókkol, main ókkol bogoronor zoriya Bangladecor estaniyo manúic ókkol ziín niki gail ódde, ziín niki nuksan ódde asé, ítarattún aró nuksan ówa no fore fán Bangladecor sorkaror torfóttun Bangladecor bordarore hefazotor sáñte rakíbolla bóliyore de asé kucíc mehénnot gorí zaibo hoóde dehá zar. Te aró de asé zeén niki Irrawaddy asé, Irrawaddy mazé de asé PDF de Yunus torfóttun militari ókkolor boro boro thaim ókkolor mazé, gáñthi ókkolor mazé de asé folo gorí baade, dron loi zai baade de asé hámla goijjé. Sairó kúltu wain gorí baade militari ekkán thaimor mazé hámla gorónor zoriya de asé 17 zon foijjonto militari ókkolor moot óiye hén hoiyóre de asé PDF or torfóttun de asé lekíyore aiccé de dehá zar. Te hás gorí de asé lamba thaim foijjonto militari thaim hínore de asé folo gorar mazé accíl. PDF de Yunus torfóttun folo goitte goitte de asé ekkuare mari diyé de militari gáñthir mazé. Sáf gorí de asé nissó no bótte ki militari gáñthi ekkán hén hoiyóre PDF or torfóttun de asé elan goijjé. Te hás gorí de asé PDF or torfóttun zibá hámla solai de asé, híbar mazé de asé 17 zon foijjonto militari ókkolor moot óiye, aró de asé beca beci militari ókkol gail óiye hén hoiyóre PDF de Yunus torfóttun lekíyore aiccé de dehá zar. Hás gorí ehónor thaim mazé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé militari loi bagi parti ókkole zobordos lorai ókkol soler, maramari ókkol soler. Din bodin militari ókkolor moot ódde héndilla dehá zar, ar bagi parti ókkolor de asé din bodin beca beci nuksaniyot dehá zar, hás gorí ehónor thaimor mazé. Te hás gorí aró Arkanor bútore ze kessú Mongdu Busidongor mazé hom musolman ókkol bosobas gorer ehónor thaimor mazé. Te tarattún de asé arekbar honó militari bumor mazé, militari hawai hámlar mazé de asé cíkar ówa fore né hén hoiyóre de asé beca beci ocántir mazé asé ehónor thaimor mazé. 2024 or mazé militari kaunsilor torfóttun boro boro ZPLA ókkol loi bom ókkol maronor zoriya ar bagi party ókkolor torfóttu military ókkolore maronor zoriya de asé, hás gorí Arkanor mozlum musolman ókkol beca beci cóhid óil, masum ókkol beca beci gail óil. Yahán tok ke Bangladecor zobinor mazé lak lak Rohingya koum de asé híjrot goijjé. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ehón ze kessú manúic asé, hínottún honó arekbar zulumot cíkar ówa foribó né, arekbar de asé honó tokolif faibó né, hén ere beca beci ehón ítara dhoror mazé asé. Hás gorí Arkanor zobinor musolman ókkolla, zin mozlum koum ókkol asé, ítaralla buli ar de asé, onora farodde óile bekkún Allar hañsé dua goríba. Allah pake de asé tarare zalem ókkolottún, ducmon ókkolor zulumottún de asé hefazot gorouk. Hás gorí de asé fottek Rohingya koum zedún niki Arkanot asé, tara ettefak óiyore zin niki batil ókkol asé, kafer ókkol asé, tarar birudde lori fare fán, tarar loi de asé mukabela gorí fare fán, Allar hañsé dua gorí. Hás gorí dhoilla dhoilla decor mazé, Bangladecor muhajir refugee camp or mazé zedún niki fitna fasad ókkol de asé, nizor koumor bútore nize bái bái boni no faronor zoriya, Allah pake fottek Rohingya koumore bái bái boni faribálla nize de asé ettefak óiyore, ettehad óiyore, nizor koumolla, Rohingya koumor azadilla mehénnot gorí faribálla, kucíc gorí faribálla Allah pake de asé fottek zonore kobul gorouk. Te hás gorí zin niki Rohingya koumor murubbi ekram asé, tarar aró sulle zin niki Rohingya koumor bútore nizor hókolla buli hoiyore átiyar de zodi group ókkol, party ókkol asé, tara bekkunore de asé Arkanor zobinor bútore zaiyore ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi mukabela goribo buli fottek Rohingya koume aca gore hén hoór. Hás gorí de asé Rohingya koumor group ókkolore Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor bútore Islamore de asé ducmon ókkole mithai felaibálla saá de, hínore mithai no fare fán fottek zonore de asé Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí jihad goijjé, sahaba keram ókkole zendilla gorí jihad goijjé, héndilla gorí fottek Rohingya musolmanore jihad gorí faribálla Allah pake de asé toufik nosib gorouk. Allah pake añáre yó onorare yó nizor hókolla, nizor maa boinore zulum goijjé, rape goijjé, hínor bodola loi faribálla Allah pake fottek zonore mehénnot kucíc gorí faribálla de asé kobul formouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.